Orgulyo po luwat mga tugang kang programa ta po na makaibanan sa very important na episode 26 kang programa pag-urlayan ta sa tuyo pong matibay na historian hindi po sa Bicol and sa Pilipinas. Dakol na po siyang pigtaraman ng mga okasyon, bako lang sa nasyon kundi sa ibang parte kang kinaban to tell the stories of not only of Bicol but of other parts of the country. Very special po ni because ma-celebrate po kita ngunyan kang 73rd charter anniversary kang Naga City. Orgulyo ko pong ipresenta sa Indo liwat si Professor Danny Herona. Diyos maray na aldaw po sa Indo, nakikagawad dito del Rosario, asin sa mga paradangog, asin mga nagkapartisipar sa programa iniyo. So, sa ko yaman pong orgulyo na naimbitaran giraray didi para maihiras sa kuyang kaaraman sa importanteng okasyon na iniyo kang syudad bilang sarong syudad na namundag at saro sa mga importanteng syudad mo niyan sa Pilipinas. Sir Danny, paano po namundag ang Naga City? Well, duman po sa sinurat kong libro, may sinabi po duman ang title po niya Birth and Rebirth. So, enot po isipon ta po ng syudad kang Naga. Saro sa pinaka-enot na mga syudades. Bako lang po sa Pilipinas kundi sa Southeast Asia. Documented po niyong halawid po ang sakong para research sa archives naman sa Seville, sa Valladolid, sa Madrid. So, datang gaya po ni na i-highlight pero ang syudad kang Naga, originalmente inaapod ang syudad de Nueva Cáceres. Saro po sa inaapod na first 4 royal cities kang Southeast Asia. Royal cities kang Spain. Dua po kaya itong syudades tagdiyo sa maginibo ka ito kan mga Portuguese diyan sa Singapore, Malacca. As in sa Southeast Asia ang Espanyol. So apat pong syudades na iniyo, of course ang pinakainot po ang Cebu, yang inapuntang Ciudad del Santísimo Nombre de Jesus, ang Cebu kang 1565 po pag-landing duman ni Legazpi, ginibo na po tulos tong syudad. Ikadua po, siyempre ang Manila. Kang 1571, nag-transfer duman si Legazpi kan sa iyang base duman sa Manila. As in, ang ikatulo po, ini yung Nueva Cáceres. Tapos po, ang Villa Fernandina na inaapuntang ngunya na Bigan. So, ini po ang apat na royal cities. Bako lang po kang Pilipinas, kundi kang Southeast Asia, nakapot kan mga Espanyol. Mayo na pong ibang ini po ang pinaka-enot na mga syudades. Kaya lang po, after po kayan, nag-revert kita sa pagiging banwaan. By the early part kang mga American period, pig-revert ang Naga from being a Ciudad de Nueva Cáceres. Ginibo na po kitang Naga. Naga because may clamor ang mga taga Bicol, nahalion ang stigma kan pagiging kolonyang Espanyol. Kaya ginibo pong pig-affirm po giraan sa tuyang indigenous identity. Kaya ginamit na ang pangaran na Naga, bako na pong Ciudad de Cáceres. Kaya lang po, banwaan pa po kita ito. Until kang 1948 po, na naggibo ng resolusyon. Ito pong House Bill 1255, si Major Juan Q. Miranda. Mga tugang, saro po sa mga naging sources ta, iyon mismo ang libro ni Sir Danny. Sinamention niya po sa bago, ang title po, Naga, The Birth and Rebirth of a City. Susog pa sa libro, pon po kang foundation kan syudad, hasta katahawan kan 19th century, iguanin tulong ethnic groups na nakaistar sa Nueva Cáceres. Ini po ang mga indigenous people, primarily Bicolanos, mga Spaniards, asin man mga Chinese. Saro sa mga earliest population data para sa 19th century, iyuan kan 1813. Susog sa libro, iguaning 1,504 residents ang Naga kaidto kung sain 14 digdi ang mga Kastila.
Totoo po na kita bisto bilang Pilgrim City. Patunay po dyan ang satuyang debosyon kiinang Peñafrancia. In fact, pwede tapong matapos ang bisita iglesia na dahil nagluluwas sigdi sa syudad ni Naga in less than an hour. Yaong po gisatuya ang nagkakapirang century-old churches, ang Naga Cathedral, yaon man ang Peñafrancia Shrine, pwede man po niya itong bisitahon ang Basilica, ang Tabuco Church, ang St. Jude, ang Immaculate Conception Parish, asin ang San Francisco, asin iba pang mga darakulang simbahan sa laugang syudad kan Naga. Si trend kadto and sa ngunyan na nag-urbanize sa kita. Ano kung sa imong pagmati kanina? Yan. Yan po kagawad, huli po ta sentro nga ni kita kang gabus ng mga aktibidad ini, kang eskwelahan, kang simbahan, kang politika. So nagiging po niyong sabihin tang nagiging pong sentro kan gabus ng mga aktibidades kan mga Bicolano, and bako lang pong Bicolano kundi kan mga nasa luwas pa kan Bicol na under the jurisdiction kang Nueva Cáceres. So huli po kani naging melting pot po ni, naging sabihin tang cosmopolitan center ang Nueva Cáceres as early as the early part kang Spanish regime. Huli po kani iba-ibang parte taga Southern Tagalog, taga Northern part kang Visayas. Nagdigid po, in fact, nahilig ko po yan sa mga records, mga ecclesiastical records, kan mga nagkakagardan po dili, mga ngalas po kamo, mga pigulubong din, hali sa Central Luzon, hali sa Samar, hali sa Leyte, digdi na sinda inabutan kan sa inagkagadanan. But sabihin po, yaon sinda nagbabiyahe digdiyo, naging melting pot ini. Ang dahilan po siguro, ini po, ang Bicol region, iyo po ang entry point kan mga galleon ka ito. All galleons, mostly. Bako lang po siguro kung sabihin ng mayormente kan mga galleons. Except po because occasionally, ang galleon na agi po dyan sa may Catanduanes, pasiring sa Manila. Pero regularly, ang mga galleons pinipong naagi sa Sorsogon, Samar area. Hali po yan sa Acapulco sa Mexico, pasiring po yan digdiyo sa Manila, pinipong naagi sa Bicol. Huli po kayan, kubinsan po ang mga galleon po kayo, ang contrary winds, ang currents, ang dagat, dahil na favorable para magpasiring sa Manila. Kaya po ang mga galleon po kayo, nadak sa Magallanes, Sorsogon, and ang mga pasahero, nalakaw na po, pasiring sindali sa Naga, and then pasiring sa Manila later on. So nagiging pong jump-off point ang Naga, kan mga passengers na stranded sa mga galleons, pasiring sa Manila. Kaya, bako lang pong mga Pilipino ang na-stay digdiyo, kundi ang mga foreigners man. Kaya, diyan po mahiling tang enot na seed kang urbanization. And of course, padagos po yan, pag abot kang later part kang Spanish regime, naging center kang trading, huli po ta, spillover po kan Abaca trade. Isipon ta po, from 1865 to 1925. Bicol region is one of the best producers kang Abaca sa Kinaban. Kaya po, mayamano ng Albay, pero ulitasin sa anong sentro, pero ang spillover po kang economic development kang Albay, ang Camarines Sur, ang Naga, uli po tayaon din sa mga eskwelahan, yaon din ang sentro kang reliyon. Kaya, diyan po nagpadagos ang urbanization until the American regime, until po unya na panahon. Kita po pigdeklara bilang sarong syudad susog sa Akta Republika 305 na naaprobaran kan June 18, 1948. Kaya sa masunod na semana po, masilibrar na kita kan sa tuyang 73rd Charter Anniversary. Kang Naga bilang sarong charter city. Kaya po naaprobaran ninyo at naging pong RA 305. So yun na po ni ang pagkriar kang Ciudad de Cáceres, kan Naga City. And kang ano po tapig celebrar ta po. Dati po pigi-celebrar ta po ni December 15. Ako po ang nagkurihir kayan because ang paghuna ta po, ang foundation kang Naga is December 15, 1948. Ever since po araw kayan ang paghuna kan mga taga-Naga. Pero sala po yan, tayan po si pag-inaugurate lang po yan kang enot na appointed official kang syudad kang Naga, si Mayor Leon Aurios, na pinag-appoint huli po nga nita saro siya sa mga officers ni Juan P. Miranda.
Kaya Kulikan Connection, siya ang pinaka-appoint na mayor kang Naga. So, pero po, ang original na pag-approve kang charter kang Naga kang June 18, 1948 po. Uli po tanal daw na yan, pigsainan ini yung House Bill, ini yung pong RA 305 na iniyo ni President Elpidio Quirino, kaibanan ang mga opisyales ng mga Bicolano. Por ejemplo, si Senator Vicente Madrigal. Si Vicente Madrigal po aram tang sikat-sikat na pamilya sa Pilipinas, pero actually Bicolano po siya, taga Albay. Sa kaibanan pa po duman si Secretary Mariano Garchitorena. Nasaro man pong Bicolano, taga dyan sa Guwa, taga Tigawon, Tigawon area yan. So, importante ang posisyon niya. Kaya naging involved siya sa event na iniyo na pigko-consider na importante. At of course, si Major Juan Q. Miranda na yung proponent kaniyong bill kong iniyo. Kaya yan po ang dahilan ko halawig na biyahe sa pagiging syudad ng Nueva Cáceres until 1948 na talagang ikaagta na po ang satuyang marka bilang sarong syudad until today. Natandaan ko po mga tugang itong sinasabi ni Sir Danny na pag-correct from December to June kang charter anniversary kang Naga. Si transition po kato talagang nagkabirigla si mga taga-Naga, but we have to correct the history, otherwise kung dahil po talagang i-correct, dire-diretso na po yan. And it took Professor Herona to correct that historical deviation. So, salamat pong maraming Sir Danny sa correction pong ito na tao mo. At least nalinawan na po kita ngunyan, lalo na si mga nagdadala sa ngunyan. Sa official website po kang Naga City, mahiling nato po dyan si mga city officials poon kan 1945. Ang Municipal Council po pig-reorganize kan May 14, 1945 through the initiative po kan Philippine Civil Affairs Unit kang 8th United States Army kaibana ng Municipal Mayor presiding the Municipal Council. May 1945 hasta June 1946 ang panahon pong ini. Poon kadto po ang siyudad pinamayuhan ni Mayor Rosario Imperial. Mientras tanto, ang first city officials inappoint ni President Elpidio Quirino. Ini po alinsunod sa Republic Act 305 creating the City of Naga. The city mayor presided the city council. Kaya ka 1948, ang siyudad pinanginutan ni Mayor Leon Sa Aureos. Kaibanan niya po ang first municipal board councilors. Sir Danny, ano po tayo inaapod ang Naga as heart of Bicolandia? Well, importante pong maraya, tama po yung siguro kagawa. Dapat i-assertar tamang giraray ang role kang syudad sa Bicol region. Isipon ta po na nagiging heart kang city ang Naga, not kung hiligon ta po sa mapa, very strategic ang Naga. Nasa talagang sentro siya kang Bicol Peninsula. Isipon ta po. Bako alam po kang Camarines o kung kang Bicol Peninsula. So, in terms of strategic location, heart po siya. Pero at the same time, metaphorically, puso po ang Naga culturally kang Bicol. Huli po, tamagpuon pa po kan pag-abot kan mga Espanyol digdiyo, kan 1575, na ginibong syudad, ginibo ng sentro ang Naga kang mga Espanyoles para sa Bicol region. May hiling ta po na gabos ng mga aktibidad kang Bicol region po, nasa sentro digdi sa Naga. Ano po? Huli po, tayaon digdiyo ang sentro kang simbahan. Ang Naga po, naging seat kang Diocese of Cáceres na pigtugdas kang 1595. So, as early as 1595, ang gabos na religious and ecclesiastical activities kan Bicol region nakasentro po digdiyo sa Nueva Cáceres, sa Naga. Ikadua po, politically po, earlier on, bago po nagkaigwa kita ng Legazpi City, bago po nagkaigwa kita ng Albay, yao na po ang syudad kang Naga, syudad de Cáceres. And both sabiyon po, ang administrative control ka intirong Bicol region nakasentro po digdi sa Naga. So gabos po kay itong enot ng mga aktibidad kan mga Espanyol sa Naga City, sa syudad de Nueva Cáceres,
nagigikan. Kaya po, religiously, politically, and even po educationally, ang Naga, ang puso, kang riyon. Huli po in terms of education, ini po ang enot na higher education, yaon hindi po sa Nueva Cáceres. Ini pong Seminaryo Conciliar de Nueva Cáceres, in which bako lang pong pigtugdas kang 1785 na naiiling ta sa mga marker, pero earlier than po, nagkaan na po didininggarong salit na seminaryo ang mga kapadian. Bako pang arog ka ni ka-imposing, bako pang arog ka ni kadakula ang seminaryo, pero there were indications that as early as later part kang 1600s, igwa na po ning seminaryo. Ambot sabihin po, yaon po di nagigikan ang mga kapadian, yaon po di nagigikan ang mga edukadong tao kan Bicol region. Pilgrimage City. Ang siyudad po kan Naga naging sentro kan pinakadakulang Marian devotion sa Asia. Saro man po kita sa most awarded local government unit. Poon 1988, nakaresibi na po kita ning labi sa 150 regional, national as in international awards and distinctions. Bisado man po kita bilang Bicol's Educational Center. Yaw po igdi sa to ang saro sa mga pinakagurang na girls school, ang primerong private university sa Luzon sa luwas kan Metro Manila. Pigbisto man po kita kan sarog International News Magazine bilang one of the most livable cities sa Asia. Asin subago, naunambitan na po kita ang third oldest royal city sa Pilipinas. Ang Naga City, iyo po ang center of trade and commerce kang riyon. Mayaman man po kita sa pag-abot sa cultural heritage. Asin siyempre, saro sa mga pinaka-importante, kita po bisto bilang center of good governance. Dako lang bagay po ni kita kaya baga may tendency na sa mga nangyari mo niyan sa sobrang gamit kan si mga nalilingaw na kita kan si mga important parts kang history. Kaya dako lang bagay po ang time na tinaw sa to ni Sir Danny, lalo na po in line kaning 73rd charter anniversary kang Naga City. So, salamat pong maray Sir Danny sa pagkakataon na ini na liwat na awaken si sense of history kan si mga taga-Naga hopefully sa tabang kang programang ini na pigay-irita po sa tuyong Facebook and nadadalan mo po sa YouTube channel and sa duwa pong radio station sa 105.5 Idol FM and sa 89.5 radyo natin. So, salamat po Sir Danny. Thank you very sa much. huli po, ano na po ang magiging direksyon kang sa tuyong pong syudad? Well, ang syudad po, pagod ako, dire-diretso po ang pag-uswag kaniyo despite kaning temporary mga crisis tangon yan. Pero isipon ta po na almost 400 years na ang satuyang syudad, padagos-dagos, nag-agi nin mga crisis, nag-agi nin pirangyera, pero dahil po nagaba ang paninindugan kang syudad kan mga opisyalis na ipagpadagos ang pag-uswag. And paguna ako, padagos-dagos po, maabot pa po mga krisis, pero ang mga Bicolano, ang mga taga-Naga, resilient na mga tao. And I think it will go on and it will soar to greater progress as years come by. Salamat po maray Sir. Salamat po maray. So, nadangog ta po mga tugang asin nadalan ta ang gayon kan sa tuyo pong syudad. Ngunya po sa tuyo pong selebrasyon kang ika 73rd charter anniversary. Halawig na pong maray ang nagiyan kan sa tuyo pong syudad kan Naga sa tuyo pong syudad na Pigapadangan. Maging parte po kita kani sa maabot ng mga panahon, maging aktibong namamanwaan. Tangari pong mas lalo pang magtalubo ang sa tuyo pong namumutan na syudad kan Naga. So happy charter anniversary po sa Tuya Gabos ng mga Nagenyo, mga Bicolano, asin mga Pilipino.
Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950 313 3583 or 0